Lungngai Ningtothang live vetsah toh kilhonin abana ding call ana pick kit tau hite. Hello. Hello. ISTV Kuki program la deilhen he. La ka lung deilhen nom chu. Henge, nahin deilhen ding jeh chu na masat tah din na min le na khomin hin sei o. Hello. Hello, na jam? Hello. Hello. La deilhen Kuki program mo? Henge, hi e, na min le na khomin hin sei masat tah din o. La ka deilhen nom ahi e. Na, ale le, hin sei, hin sei, ipi la ham. Ka umnau chu S Lonphai, ka min chu S Gangte. Oh, ipi la ham, i ngai diu chu. Bata. Toya dinga lom, Pakai. Album a, Lungngai, nunga Lungngai ni en sa. He pa in chung mai cham ti kon deilhen nom hi. Oh, kipa um e. Ahile, angai dinga, ave dinga mi na deilhen nom a le hin sei o, he pa. Angai dinga ka deilhen chu, kei toh ka insung mite a na. Oh. Ava yo le, Reverend Paokai le insung mite. Ajo kin le, Selen le insung mite, Haolam le insung mite, le houbung mite cheng cheng da kon deilhen e. Kipa um e, nahung pontho lheh jingin. Ahile he pa tunia la deilhen nahin bol hi nanga dinga masapen hi ham? Hi, ahi e. Kipa um e. Ahi jongle la, na la hi ana ve khom tau hite o. Ole. Ole, kipa um e. Tun abana dingin la chu ana ve khom tau hite. He pa insung maicham sem, koimo po nahin tem. Miten insung maicham sem jou ta. He pa eihon jong sem lou ute. Tahsan cha kilhen nite, na chate kim nan tem. Leiset na sem tup lou chu, van gam a phat um talou. He nu na chate lhagao huhhing a um soh hinam. Gamtip gam chu tunin lhung tale. Insung mite kim soh nadiuvem. Tahsan cha kilhen nite, na chate kim nan tem. Leiset na sem tup lou chu, van gam a phat um talou. Insung nomte ka vet le, van gam alang e pa. Eiho insung iti ba hita. Anjo le kikhenna hung lhung khante. Tahsan cha kilhen nite, na chate kim nan tem. Leiset na sem tup lou chu, van gam a phat um talou. Leiset na sem tup lou chu, van gam a phat um talou. chu vetsah u kilhonin, tuna bana ding call ana pick kit tau hite. Hello. Hello. Kuki program la deilhen ahi. Oh, kei ka min hi le na. Chuchun ka hi a, ka umna chu hi le, tuta Kangpokpi ward number 9 a ka um hi. Oho, ipi la ham? Tuni ka hin deilhen nom chu hi le, i khat, Thaiboi Thingsit Lhou in asah na. Ipi ta na khut in ka lhan e, ti ve ta album chu. Na khut in ka lhan e na. Thaiboi Singsun na ti masa chu. Thaiboi Thing. Thaiboi Thing. Boi Thing Sitlhou na. Oh, oh. Henge. Alapi khu kan deilhen nom hi album, alapi khu. Alapi na. Na khut in ka lhan e Pakai ti khu. Henge le, angai dinga, be dinga mi na deilhen ma len sei o. Angai dinga ka hin deilhen nom chu hi le. Amasapen a ISTV eini program ve jouse na. Chule, Kangpokpi a tua ka umkhompi, ka sopi, ka ji ka chate na. Ateng le ka loi ka gol ho jouse. Chule IT Road lhang langa ka hin dalhah ka khosung mi ho. Chule kan kote jouse ngai dinga ka hin deilhen hi. Kipa um e. Ahile Boilhing Sitlhou hi, ichan a na ngailut nam, na ngaisang na neo khat nahin seipeh um o? Ama hi ka ngaisang ka tina chu, a upa jong ka classmate hi in na. Oh. Boilhing hi a upa toh keiho hi, high school life a pat na chu college gei chan a chu classmate hung hiu hin na. Tua anao nu in chen gei a la hin sa doh hi, achunga ka kipah lheh jeng in, mabana jong, ti sanga hoi jo le pha jo a hin sa doh kit thei na ding in jong ka ga tilkhou nom e. Kipa um e. Ahile nang le a upa hitia loi cha nen hi lai chama hi chapang cha na hi di dan cho na le. High school ka sim lai uva chu amaho hi keiho sanga class ni ham a ni ham ahi a na. Keiho class 10 ki uva chu amaho 8 ham bou hi na ahi a. Hichu college life a Kangpokpi a KT school a khu kana kai khom soh kei uva. Tong kipa khom ta, anao nun chen gei a la ana sa doh le ka thanom in tin. Ya, chu album a ISTV ka ga vet ji le ama lhasah hung kilha ji na. Ahi a chu ama lhasah chu ka hin deilhen pai pai kit hi tunia. Kipa um e. Ahile na kiletsah pi lheh di hin na, na naonu tobang na gel mi khat jong ahi na. Nge. Chun thanom mama jing in vet di. Hijeh chun na la deilhen hi na vekhom tau hite o. Nge, nge, kipa um e. Tuna bana ding Boilhing Sitlhou la chu na vekhom tau hite. O Pakai ka hinkho, lhahsamna thim jong le, ka hinkho nanga ding ka lha Kuki program la dei lhan he. Hinge bol kit tau hite, masa tah din na min le na kho min hin sei o. Ka umna Leimakhong Bazar mama he, Kikim Sitlhou chu ka hi kit e. Hinge nang jong hi, pa ipi ta de min chu. Thangboi. Hinge Thangboi kilong ban na hi di dan. A ban ka hi di dan. Ma, ISTV Kuki program ngailutna jal le a khantou ding, macha ding deija hin kibol ji ahi bou ve. Hinge, hi e he nu chu chu he kingaicha chu. No, na hin bol lou va hile, i program u khangtou lou di hi. No, na hin deilhan na jal va khangtou hin kipa um e. Ahi gelkhohna jal a bou kibol hin na. Hinge, hinge. Atah le, a phat masa a ka la deilhan jong chu. Ka la deilhan chat chu na hin lha talou. Achom beh khat. Ahi chu. Oh, ipi la ham na hin deilhan chu? Roslyn Haokip ma hi a na. Oh. Ka deilhan chu ama sa mama chu hi a jong le achom jep khat hi a. Achu kho achom de lou pi chu hoi chi chu hi jong le ka ngainom thou thou a na. I khat hi pi chu he nu, ahilou le nang a title na pi khel ja chu na. Hi jong. A title jong chu. Hi mei thei. Ka pi ji na chu ahi chu. Oh. Kho di ha, kho di he, kho di he, kho di lou pi. Nge ka ka le bol khel jong um di hin na. Chu kihe thim to din. Ahile tua hi ipi la ham i vet khom diu hin? Ya chu ama la sa mama chu. Aha. Lunghel la ka kani te chu ka hin deilhan kit nom e. A title chu Lunghel a ka kani kiti na na. Lunghel la ka kani vangam hoi alang e te chu a. Oh, henge, henge. Ahile, ka hin vet diu, iham tia title a kibah lou le khat bia tu pa chu chom beh hung mei thei kit. Amasa jong title kibang a, a chu, ana e, ana e te hi a na, nan hau chu. Kin mi chonse keima dingin Pakai tia chu ka sei le, achom chu hi a na. Aha. Tua jong chu ala achom tei tei ding Lunghel la ka kani vangam hoi alang e. Ahile, alhen doh nopna ding chu hin sa tang o le, i kibui na lou diu na. Alang alang a i kibui tu na lou diu chu hin sa tang. Ale, ga sang ka ti ong le, henge, kem henge, hi jong le. Nang la sa na thip ma ke. Ajong le, Lunghel la ka kani, vangam hoi alang e, tia chu he. Ami chu la, na thim sel jingin. Nang jong na thim jo e la sa. Na la sa, oi lai ta, Sugnu a khu na chu. Na la sa chu ka mun tin, na sa ka sa dan, thim ka sa dan. Sei ho ka ja a chai. La ja na dil poi, na ka sa va le na o jong sung. Pathen va chen la na sa lou ham? Ka le ka sa ji da chu. Ka sa ji ni. Na mel jong hoi la sa na thim kit nin. Na la sa chu ka na ja kha lou chu, okay chu. Kin ha ka vet chu ka vet nom ta ni. Ka kipapi the e nang vang, all corner la na bol thei dan he ka vet vet le. Multi talented na hi tho dan he. Multi talented jong hi boina khat, boina tah khat jong hi, i china khat a i kichi thei lou, mun tin gam tin i kop le kichop dan ta na. Le la, hitabang nga lai tah a bol thei kiti hi, nang hi ka hetna, amasa loi tho ve. Lekha jong na thip ding hi ka tahsan e nang hi. Thusei jong, la sa jong, na mel jong hoi kit. Apha e, kipapi um e. Kipa um e. Nang ka kilo dan hi e. Ka mu nom e, face to face in nang hi khat ve be vang ka mu nom tho ve. Kimuto teitei diu chu Leimakhong ka hung diu hi a da. Chuphat le chun, alam to a chu nang na pan ding hi. Nang toh Pa Thangboi kilong hi a side side a na din hin de hi e. Kilo thim hon di dan si. Kei ka thao thim a na, thao thim to. Enge. Thao mana ei dei lou ho chu vang si he tulai a. Na thao hoi e. Kipa. Na thao hoi e, kisung lal hin. Nang hi, gol na ho kiu hita lou a, upa hon jong na vet nom thei e. A kan lou bia di khat he nan sei doh chu. Gollhang ti la chun lung lou din upa na hin ti le thase dong be. Gollhang ho jong chu, ahi dinga chu sa lha hi jeng. Upa hon jong na vet nom thei e tia ka ga sei thu ai bou ve o. Henge, henge ka he thi ve. I khon la nom mama jeng in la hi na ve khom tai to he no. Ai le, adei lhan di ho la. Hi chu na, in sei, in sei. Ka te, ka ngaisa nom ma hi chu. In sei, in sei, kihou lim in behseh ja chu na hei mil kha hi. Leimakhong a um pa NT Haokip na. Ata le U Seimang, U Satlal. Chule Motbung a um Lalam. Ngai dinga ka dei lhon. Chule Thempi toh Motbung a um, Manipuri a ka loinu Chongboi Haokip. Ngai dinga, mi chang ngai dinga chu kahin dei lhon e, lunghel a ka kani te chu. Ange, kipa um e hile chu. La lunghel a ka kani nahin dei lhon te kilhon in, lunghel tah in, nalhi nasu thei le nasu sah in nang. A last na vet phat le na, thanom tah in, na ve khom tau hite hen no. Le, kipa um. Tuna bana dingin lunghel a ka kani ti chu na ve khom tau hite. Lunghel a ka kani, vangam hoi alang e, Eden thatol a lengte ho, lei kana bang tave. Kei jong chualen ka nom e, lei hinkho ka chai te, ka lhan dam pu anga. Achesa sopi ngai cheng toh, ikhenna um louva, ka len ding einem ka lhaga. Kholmun nom Zion gam ka ngaiton leiya kon, lunghel lungdon pu dou umlou. Kikhen kijong um talou. Kholmun nom Zion gam a, lei hinkho ka chai te, ka lhan dam pu anga. Achesa sopi ngai cheng toh, ikhenna um louva, ka len ding einem ka lhaga. Van Jerusalem thah ka tonsot inpi chu, itih le ken jong ka jon dem. Ka Lalnun nen neipui ta, lei kana dalha tange. Lei hinkho ka chai te, ka lhan dam pu anga. La chu na vet jao te kilhonin tuna bana ding call ana pick kit tau hite. Hello. Hello. Kuki program la dei lhan he. Hello. Hello. Ka la ka dei lhan nom e. Henge, na min le na kho min hin sei masa ta dio. Keima kamna Punsi Leikai, National Game Village. Keima TS Ngamkholun. Hello. Hello, hello. Ka ja e. Na ka la thusei, dei lhan nom chu. Hin sei, hin sei. Thingnu le Lamneihing na sa jona. Pakai thusei a pel lha a. He pa. Tua la chu mi na hin dei lhan ta chu, dang khat na hin dei lhan thei ding. An dei lhan ta. Henge, henge. La tam ta i nei na ve hin sei in lung neo lo. Tu ti le, Thingnu na sa. Zion ka geldoh kum le ti pa chu. Zion ka geldoh kum le na, henge, henge. Mi la lhen ta. Chu vang cha kilheng nai poi e. Album min na hin sei thei dia he pa. Album min. Album min chu ka het lou chu, Zion ka geldoh phat le na ti mi mi chu ka het na. Henge, a ban teng le hin he jin nang. Ahile mi a ngai ding le a ve ding a mi na dei lhen um a hin sei o. A ngai ding a ka dei lhen chu, Kangpokpi a Mission College a um jouse le Mission College a oja ho le a school chapang ho. Chule Pastor koi houbung kiti lou a, Reverend Pastor ho jousen a ngai dinga kahin deilhen ahi. Kipa um e, na lung alen lheh jingin. Ahile hiche, ipi tade, alamin chu ipi tade. Zion ka geldoh na. Zion ka geldoh. Ahile hepa hiche la hi neokhat hilchetna nahin nei thei ding ham nangma kona. Hiche kan lhenna chu, eiho, Thadou Kuki kiti ho hin Pathen hi kiselna nei tauva. Pathen adih tah ho um talou, Reverend jong, chule missionary jong, chule milham jong. Hiche a chu hiche la hi ngai uva, themkhat beh chu Pathen, lhagao lampi chu adih pa chu iholdoh thei uva, imudoh thei uva le, nampi dinga chu chonset ngaidamna channa thei khat hi ding ham, ti pa hi kagel a hiche kan lhen ahi. Hepa, apha mama jing, nalunggel chu kadei lheh jingin. Hijeh chun tua, hiche la ana ve jouse hon jong hitobang chun kigeldohna khat ana nei cheh u hitin. Kipa umin, nalunggel nahin seipeh jeh uvin, ahile hepa thanom tah in nala deilhen hi navekhom tau hite o. Ole, ole. Kipa um. Tuna bana dingin Thingnu Haokip nasa Zion ka geldoh ti chu navekhom tau hite. Zion ka geldoh phat uvin, Babylon lui pang dunga ka kap tauve. Mongphung chung dunga chun ka semchang ho khaijun ka tou tauve. Chua sua eihet diu le nopsahna eibol teuvin, la sahsah ding eigouvin, Zion la ho neisahpeh un eitiuve. Hetphah lou mi gam a Pakai la iti kasah thei diu ham katiuve. Vo Jerusalem, ken nangma kasuhmil le kakhut lang thin um jing hen. Kageldoh jing loule kadang chunga kalei beh den jing hen. Chua sua eihet diu le nopsahna eibol teuvin, la sahsah sahpi un eiti ve. Het phah lou mi gam a, Pakai la iti kasah thei diu ham kati uve. Vo Jerusalem, ken nangma kakipana khongkhe kei sanga sang jua. Nangma kagel lou le, kadang chunga kalei beh den jing hen. Sua sua eihet teu le, nopsahna eibol teuvin, la sah sah ding eigouvin, Zion la ho neisahpi un eiti ve. Het phah lou mi gam a, Pakai la iti kasah thei diu ham kati ve. Pakai dom mite dounan, Jerusalem phat lai geldoh kit teijin. Idia suleng uvin, abul khum toh geijin tia sei u ham. Sua sua eihet teu le, nopsahna eibol teuvin, la sah sah ding eigouvin, Zion la ho neisahpi un eiti ve. Het phah lou mi gam a, Pakai la iti kasah thei diu ham kati uve. Zion Kagaldoh ti chu ivet chai toh kilhonin tuna bana ding call ana pick kit tau hite. Hello. Hello, ISTV Kuki program la deilhen ahi. La kalheng nom e. O, nei lhen masangin amasatah din namin le nakho min hin sei tadi o, henu. Kamin chu Ahat. Ka umna hile Kangpokpi ward number 3, Vengthah hi. O, kipa um e. Mi thah nahi jeh in kahin lim e. Ahile henu ipi ham la nahin deilhen di chu hin sei o. Hoineng in asah Nang na umna anom ti la chu kadeilhen e, album in ahile nili ache tai. Nili ache tai na. Henge kipa um in akichehsah in kahin kipapi lheh jing e. Ahile, hiche la hi mi angai ding le ave dinga mi nadeilhen um a le hin sei o. Angai dinga kadeilhen chu, kei le ka insung mite, chuteng le Vengthah ka veng uva, ISTV ve jouse dinga kahin deilhen e. O, kipa um e. Ahile masanga hi la hi nahin deilhen kha lou di hin na. Tuni na dia masapen hin. Ahile, hiche masanga hi, hiche masanga kona hi la hi nahin deilhen jing ji am? Nachan lou vanga chu kati na. Kahin deilhen, kadei jong hin sah ji nauva, kasan kha lou pi vanga Hoineng in tua asah hi. Koiman lhen lhen ahile kahin sah pen. Hoineng in asah, ipi la chu tade. Hoineng in asah a la chu ipi tade henu nahin deilhen. Nang na umna anom. Nang na umna anom e, chu na. Ahile. Nang na umna anom e ti chu. O, henge, henge, kipa um e. Nidanga chu nangin nahin deilhen kha lou hin, anopna hi akivat hiuvin. Tunin nangin jong la deilhen nahin bol jeh hin, anom chu ma hi program hi. Kipa um in, na la deilhen hi thanom tah in na vekhom tau hite o. Henge, kipa e. Tuna bana din Ngeineng in asah, Nang na umna anom chu me ti chu na vekhom tau hite. Pakai a umte dingin i kimahouna hi ngailutna la a jong sang penpen. so. I kivahmona Jesu toh umkhom a Chamna le monna gam jong Pakai neite ahi. Kidouna kimelma um ngailou. Ei ding le i gam a dia damna Jesu na hung um teng le, nang na umna nom, nang na umna a nom e, Pakai o, ka lah uva hung um in. Nang toh lhon a kalson, i kivahmona Jesu toh umkhom a nom. Sum le pai, houna, chihna, thepna le lalna ho, manna ding umlou na umlou le, hinkho pumpi sanga mantam jo Jesu na um le a nom. Nang na umna nom, nang na umna a nom e, Pakai o, ka lah uva hung um in. Nang toh lhon a kalson, i kivahmona Jesu toh umkhom a nom. Nang na umna nom, nang na umna a nom e, Pakai o, ka lah uva hung um in. Nang toh lhon a kalson, i kivahmona Jesu toh umkhom a nom. Nang toh lhon a kalson,